Галоўная сцэна Белай вежы, Брэсцкі акадэмічны тэатр драмы, пакуль у лясах, прыхарошвае фасад перад сустрэчай гасцей з 14 краін свету. Акрамя беларусаў на яго сцэну выйдуць калектывы з Македоніі, Венгрыі, Грузіі, Літвы, Расіі, Украіны, Чэхіі, Эстоніі, Латвіі, Польшчы, Казахстана і Малдовы. У афішы 28 спектакляў на 10 мовах. Як і раней, праграма абяцае быць цікавай і разнастайнай. Небезызвестная улица, и я очень люблю этот формат театрального спектакля. У нас присутствует и очень хорошо в этом году современная драматургия. Присутствуют какие-то классические, опять-таки присутствует хороший эксперимент. Большасць фестывальнай праграмы складаюць драмы. Дырэктар фестывалю Аляксандр Козак так акрэслівае яго агульны пасыл. Привезенные здесь спектакли имеют не счастливый хэппи-энд, а какую-то надежду. Не жизнь, а какую-то вот надежду и на то, что все-таки люди, господа, посмотрите, как мы живем. Хотелось бы чуть-чуть лучше, хотелось бы больше душевной какой-то теплоты, какого-то коммуникации друг с другом. Як і раней, у афішы немала гучных імёнаў і тэатраў, і асоб. Брашчане ўбачаць лаўрэата самай аўтарытэтнай на постсавецкай тэатральнай прасторы прэміі «Залатая маска», пастаноўку майстра рэжысуры Камы Гінкаса «Скрыпка Ротшильда» з удзелам народнага артыста России Валерия Барынова. Приглашены, во-первых, очень дорогие театры, во-вторых, по инициативе, наверное, больше брещан. И они стоят дорого. Рижский театр знают, его очень сильно любят, его ждут. Пригласить вне рамок Белой Вежи это очень дорого, практически невозможно. Поэтому Белая Вежа опять-таки дает такую возможность и делает нашим жителям и гостям нашего города вот такой подарок. Выключна па просьбах гледачоў у апошні фестывальны вечар сваю камедыйную пастаноўку на Белай Вежы прадставіць Аляксандр Балуеў. Зноў выступіць і ледзь не самы адданы брэсцкаму фестывалю калектыў Львоўскі вулічны тэатр у «Васкрэсенне». Дарэчы, у Брэсце Белая Вежа пройдзе на 5 пляцоўках. Акрамя абласнога цэнтра сёлета запрасілі да сябе фестывалі жыхары Жабінкі. На многія спектаклі білеты ўжо раскуплены, на некаторыя яшчэ ёсць. Арганізатары гарантуюць адно – нецікавых не будзе. За 22 года Белая Вежа сделала для брещан и гостей города много открытий в театральном искусстве. И нынешний фестиваль, конечно, своей программой удивит многих и искушенных театралов, и тех, кто впервые придет в театр и откроет для себя театральное искусство. Поэтому мы приглашаем всех брещан, гостей нашего города принять участие в этом празднике театрального искусства. Ждем встречи с вами и надеемся, что у вас будут незабываемые, уникальные эмоции.